Yeah. What's up? Mereka kira phone ye. Yeah, ni ele tu nei tu la le fiafi. O le tato por kalame masani nei. Ia o le mana i o le mana va o ngā ruenga. Le ia mataina la le tato por kalame. Ia se o tato a mata mumo i se talo. Ia vai le tua lo mātou tama. Ia mātou te momoli e tu lava o le taulanga o le loto o le whaftai i lau fio. Ala le leo tau singa o lau pui puinga ma lau leo leonga i lo mātou wola. Ia leo wa mātou au lia mai leo ngā tono o le nei aso. Alo tau maupea lo mātou wola mai lau fio. Ala le leo tau singa o lau pui puinga. Ia ma lau leo leonga i lo mātou wola. Ia le se mea o ia te mātou te avatu i lau fio. Na o le leo lea e wha leo atu ai. Ia la mātou whaftai ma la mātou whamanu. Ne vi inga ma le whane tanga, mātou te moli lea ma whafu i atu i lau fio. Ona lo alofa tu noa ma lo wanga lele. Mi lau tau singa, lau pui puinga, ma lau leo leonga i lo mātou wola. Ia e matua vi ia o lau fio, ia ele nei tu lau le aso. Ina ua mātou au lia mai lo alofa ma lo wanga lele. Tama, ia o le au sauni o te tautala i lau fionga. Ia nei e fiafi ia o se ngā luenga e whaia fua. Ia pe au noa ma lau fio. O le ala lea ua mua i o na mātou talo ma wha alata atu i lau fio i lau no fuali. Le langi lo mātou atua. Ia liu alo mai au fonga. Ia mai tali mai, mai soa soni mai. Ia le nei wha soa. Ia mai se o le tautalangia o lau upu nei fiafi lo mātou atua. Ia tau lava ina wha o ngā maile ngutu ma le leo ma le lau whaiva o tangata. Ia e whetalai pea lo ngā pa ia mori o lau upu. O lau sa vali a maise o nei whi au i ai o whinangalo maloto o tangata o lau nuu. A maise o lau e kāle sia pa ia. Ia ili nei tū lau le aso. Tama ia a mataina e lau fio nei whaasoa. Ia a maea. Ia fo ia tu pea mea umai lau fio ina ia. Vi ia ma vi ia ai pea o lau fio. Ai tu mau mai pea le whatau waa. Ia i lunga. O i mātou au na ia o lau suafa. Pa ia o lau suafa mamalu o lau suafa si li ese mau alunga e lau tele loloto le suafa o lau tumu i le alofa ma le alofa muti vali. Le suafa leo o lo mātou li o Iesu ke wiso. Ua mātou te talo ma wala au atu i nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, toi whaatalo whatu. Ia i lau whasausaunga sa mo nei tu lau le aso. Whai eo masoi, ia sunga li whatonu, ia misifua ne o unanga Global Kingdom TV channel, ia e toi whatalo whatu ai, ia i lau whasausaunga sa moa, ia i le nei i tu lau le fiafi. Ia, malo, soi fomanuia, malo langi ma, ia toi whatalo whatu foi le au whainga luenga pa ia le tua, ia o lo whapena o na tapo ia pea whaiva. Ia o alo matama whanau o Samoa. Ia e maise o se lumana i manui o se o tātou watunu a o tātou au mauai i atunu. Ese ia whamalori talo. Ia ele ngata foilea to e whatalo whatu ai le tino keriso, le upa ia male au pele ne fiafi. Ia maise o woma pa anga le kulopo. Ia maise ainga. Ia ma woma i lato fo i o fia pea. Ia e mafuta mai. Ia i lea fiafi ma lea fiafi. Ia i le mana i o le mana o ngā ruenga. Ia malo le soifo manuia nei tu lao le aso malo le whatotoa. Ia i whi au ma ngā ruenga o nei fo i aso. Ia fo i pere vi inga i le atua. Ia i ele manatu ua tele niso ngā ruenga leo o mana o nei tu lao le fiafi. I la tau le sa whapeo na usu seu le tae au i whi au ma ngā ruenga. Ia manatu ia leo ua so e tali watu i maota ma lawa nei fiafi ia o le whautuanga lava le klopo ia tautua nā ma oe lau saunga le mu i lunga le alwa ia aua le topea ia lau sa whai malia lau sa ia lewa i u manuia ma i u saunga le mu ia whiau mga luenga sa whianga ia i le nei fo ia so ia le ngata fo i le inisi o mamalu si o tātou watanu ia lewa nga ia tu i whale whainga luenga ia o le whautuanga lava tasi tautua nā ma o le saunga le mu i lunga le ala
le le ona e tuai le ngā ruenga ala e te taunu saunga le mū le anga lo nau mai wha tupe tupe I lunga o le ala tele ia e te ua tupu mai se wha lave lave ia te oe a le te le io o le whaiwhai ngā ruenga ia e le I loa tu voi ia e tapua inga mai maota malawa ia lo wanga ia tu I lunga o ala I whaiwhai ngā ruenga ia o le lapata inga lava tas tautuana ngā ma oe le saunga le mū ia le ngata foi lea o matua o lo I lunga le ala nei I tu lao le aso a wale a mea foi o alo mawhanau mai a onga ia tautuana ma oe ia lo saunga le mū ia maise ia o walo na e te avei tutono o le ta vale ia le ngata foi lea ia o le saunga le mū ia o le isi o uso le te lua to lua I lunga ia o le ala tele ia nei tu la le aso ia tautuana ma oe na ona wha ta tia atu o taftafa se fautuanga mo e ia o se fautuanga ia elelei ai oe ia mamanuia ai oe ia I fe au mga luanga fo le aso ia tautuana ma oe le saunga le mu ai tātou tele I o lai le tātou mata upu ma le tātou whasoa nei fia ia toe fia momori atu fo ia se whamalo I tātou sponsors malava ia company ia me se fo ia o ekalesia le ngata foi leo ona le tua lo whapena ona tutu mai foi ia le au foi so son ia awale nei foi au nanga ia male nei ministry ia o mole fa lautele ina lava leo le malo le tua ia ina ia tele ni anga mole malo le tua le ngata ia fa ola ina ia sio tatou atu nu peleo Samoa ia o se toe whamalo lea ma se toe whamanatu ia le nei tū lao le fiafi e en manatu o lea tātou wanga I saolo le tātou whasoa ma le tātou tusi nei fiafi e naua e tanga ia I lunga le screen ia naua ia le tātou tusi o le kene se lua sifulu ma le lua whai upo mua ia e whangata mai le whai po lua sifulu ma wha ia o le tala atoa le e kongo le chapter lea ia lea lau whasoa atu lava foi le tia mai se upu se tasi le I o te taritala no atu e ne fiafi tia tau whasoa le me le tupu tonu I le whamatala mai le chapter lea ia au le au whaitau ina atu lana I fo ipu ia pe lua pe tolu ia mata atu e le tātou whamalosi ne fiafi ia male anga whalo alo ia le tua nei tu lau leso ke ne se lua sifulu ma le lua ua mawai ia mea ona tofo lea le tua ia Abraham ua whapea mai ia te ia Abraham oe ona tali atu lea o ia o au le nei ona fetalai mai lea o ia e avelo watali o lo watali e totas o le ua pele ia te oe o isa ako lava ma e alu I le nu o Moria ma vatu ia te ia e whai mā taulanga mū I lea mea I le tasi maunga o te tauina atu wai I a te oe. O na ala tūlai leo Abraham o I le tae au ma whaano fōla na asini. O ave fo e ia ni o na tau le le ai tō lua. Ma isa ako lo na atali ma na taisi whawhie whaia I le taulanga mū. O na tūlai leo o ia malu I le mea na tauina mai ai ele tua ia te ia. Ua o I le aso tolu. O na te pā e leo Abraham ma ua I loa no lea mea ai mamau. Ua whai atu fo I Abraham I ona taulele. Atali atu ia I nei male asini a o au male tama mate o I o e tapu ia I lo matoe fo I mai ia te o lua. Ua ave fo I Abraham le fie whai ai le taulanga mū. Ma whae e ai ia I sa ako lona ua. Wa ave fo e ia I lona lima le afi ma le polo o na o ai lea o I la ua. O na whai atu leo I sa ako I lona tama o Abraham ua whape atu lo utama e. O na tali mai leo o ia lo watali I o au le nei. O na whai atu leo o ia whauta o le afi ma le whafie. A o I whea se tamai ma mo e whai ai le taulanga mu. O na tali mai leo Abraham o lo watali e au mai e le tua se tamai ma mo e mana e whai ai le taulanga mu. O na o whaatasi ai lea o I la ua. Ua o atu I la ua I le mea
na tauina mai ai e le tua ia te ia. O na whaia le Aperamo o le whata whai taulanga i lea mea, ma whaafu le whaftie. Ua na fusi fo ilona atali o Isaako, ma wha ia te ia i le whata ilunga o le whafie. O na apa ane atu lea o Aperamo lona 5 i le polo, o le a fasioti lona atali. O na vala au ifo lea o le angelu a Iova ia te ia mai le langi ua whapea mai. Aperamoi, i le ua tali atu o ia o au le nei. O na whetalai mai leo o ia, so ia, leo o lo 5 i le tama. Aua fo i e te whaise mea e tasi ia te ia, aua ua o ilo nei ua e matau i le atua. Ina ua e le tau fia lo watali, o lo watali e to tas. A ua e tu mai i a te au. O na te pa e leo Aperamo ua i loa atu whauta o le mamo e poa i ona tua ua lave o na nifo i le la au filifili. O na alu leo Aperamo ma au mai i le mamo e poa ua osi ai le taulanga ma mu e sui ai lona atali. O na whaingoa ai le Aperamo o le mea o Iova o Irai e pei o na whai mai ai nei o na po e loa Iova i le maunga. Ua toe wala a wifo le angelu e ofa ia Aperamo mai le langi o whapea mai o lo whapea a Iova ua o tau tō au ia te au ua e whaia lava le nei mea ua e le tau fia lo watali o lo watali i e tōtasi. O le mea le o te matua wha manuia ai ia te oe ma o matua whato tele ina lava lau whanau e pei o fetu o le langi. E pei o leo nene foi ina matawhanga. E maua foi e lau whanau whai totoa o e ita ia te i lātou. O lau whanau foi e wala au ina ai atunu umalava o ole lalolangi. Awa ua e usi usai i lau upu. Ua toi foi Aperamo i ona taulele, ona lātou tu la i lea ma lātou o whatasi i Peresepa. Ua mawai foi Aperamo i Peresepa. Uma vai foi ia mea, ona taua mai lea ia Aperamo o whapea mai whauta mai, ua whanau foi me leka ana tama i lo uso o nā kori. O lana ulu matua, o usa malona uso o pusa, ma kimueli le tamao arama. Ma ki seta, ma haso, ma pilitaso, ma ite lafo, ma petueli, ua whanau o foi e petueli, o rei peka, o i lātou nei e toa valu na whanau mai e me leka i ana kori, le uso o Aperamo. O lana palake foi o reuma, lona ingoa, ua whanau mai foi e ia, o tepa, maka amo, mataso, ma maaka. Ia lea. Le ua whai taua atoa atua le tala i lea fiafi nei au. O le vavai le tala nei, o le ke le i o se awa onga o lo i tonu le tala le mo tātou. Ia, mai seo le au whātua ma le tino ke riso. O Aperamo, o le tangata lena to e whaasolo mai e fuafuanga ale atua. E tā pena ai ia se tangata foi le e sau e tusa ma folanga le tua pe o Aperamo lena a mata mai ia fuafuanga a foi le a le tua i mo le whaola tanga. O i lai le tala lea. O le tala lea ia Aperamo molona tali. O le ata uma lea o le whaola tanga. Ne ka oko i tonu o le tala lea. A tātou nofo lama tātou mawhauwhau. Ia le upo foi leo te fia tau wha mawhai le whiwhi nei. Le upo le wha mai ua ma vai foi ia mea. Ona tofo. Ona tofo lea e lea tua o Aperamo. A o le taimi lea, le lewa o na maua lea tali o Aperamo. Le tama lea. Le tama le whako o le talavou ale ia le tali o Aperamo. A le ua ke i Aperamo le toi whetalai mai o lea tua.
foi le e tofo la ia Abraham pe usiusita i Abraham le mele fina ngalo ile tua pele a tato va aila le tala le o le tofo ina ile tua o Abraham i lona atali ile mana tua ole tama le a feitau nei fa mai o lona atali pele e to tasi o lona winga ole tama le ole mako i pele le loto le to ina le tama le ia ole tama matua o Isamaeli pe le o atangia foi le mafa matala mai le fiong pa ia le tua ve fa pe ise manatu anga lo fa foi le ia Abraham na lo fa Abraham ia Isamaeli no manatua e se fulu male tolu tau sanga na talo ele to ina ile tua e longa kali ile o Isamaeli ina ia famanuia le tua ia Isamaeli a leo tato wa ai tu ina ua talia wa mai sa o ai foi le tua le suli o Abraham le tama le o Isaako o le tangia mai ngama ko i pelle ai le loto le to ina ia le tama le titi o le kama foi le ua fa ngau mai ua maua lona tali au matua le ia ko inga o Abraham a lewa te i Abraham foi le ua fia wa lofa i songa kali a lefa mai le tua lela ufa mai lo le tua o le mele e foli o le mele ua foli mai i le ua fai le tua i Abraham o le ua tofo e le tua le mea ka o le fa tua o Abraham pe fa pe i mai le fa tua o Abraham pe fa longo Abraham foi le ile tua le mana onga o le tua ia pe nga ke enga foi le mana onga o le tua wa le fa mai le tua kuilunga avelo wa kali e ko kasi o le ua pele ia te oi e ke alu la fai mai ia le taulanga ia ile tua le vai foi la ile manga yo le tala o le si me manga ia le kong o le manga ia foi le pa tato wava ai i mea fa pe mana tua le ainga o le ile ava Abraham o le Sara o le fisili foi le fiafini pe ngai lo le tina le mele wata pena i le to ina pena fa i lo le to ina ia Sara le mele o fina ngalo ai le tua e fai le kamale ia le chamale o le e atangia mai e fōlinga mai o le alofa o Abraham o le alofa i lona ti hatali le pele ia e whapenga foi ia le alofa o le loto o le tina o lo winga kukusa le ua pele umai le ko inga malo makua le tamale le anga lewa tau nuu ia folfolanga le tua le tamale e whanau mai sou watali lea la whanau mai lo le tamale ia o ko inga e o uma ia tatou matua e o e mai sea ia i to ainga foi le o matutua ia se unga le se tulo wale mo se la tama vatu le fiefi ai ke o ngofo makukua ai ke ko to e fana nau ia tangata o le mai tau isi tangata fa peso le ia ro makua ele se fangau ai ke ia wa kunga wa o fo ai mai le tua ia fa na una tangata ala o le ile h foi le o matutua o le va ai le tangata o le ko ise fa ngau o makukua le va ai le fa tangata o le sila le tua ele fa penga o le mele o le fa na se tu lo o le me pule ai le tua a fina ngalo le tua e fa na to le tina fa na e pule ale tua ai a fina ngalo foi le tua e fa par fingi e par fa fingi o le mele o le fa na mai o tama i tina se tu lo ne o le me ele pule se ele pule se tangata o le me pule le tua o le pule le tua e fa na wai o le pule le tua e le fa na wai tai peila o le mele le wo ya per amo le wo le mana tua o fai asi leva o fola mai le tama ya per amo e fa na mai ya so watali ale wo ngofo Sara va ai tu wa
ua ova male se fulu male ono tausanga talu ona o mai o I ka rana I le mele I kanana. Ale eva ia tua ele ia se whangau. Ia alawa alua tausanga I o whaaso solo I fua na matua lo matua foi li to ina. Pe o le mele na fuai na fai atu ia le tina ia pela I le ko ina. Sau ia. Ia akara la o na atonu e maua ia se tama moa mai mangai o lai le nganga foi le fia fai tama ole mafau fa tanga ua matua ole tua le ai ole mena e pule le tua e tatala le tua le manavortina e kapungi foi le tua le manavortina le mele ole fa na watu le fia ele o se me pule le tangata ile to malele to le meotina watu la fa sausaunga sa mo nei fia ua fai ala si umi o manatua o tausanga na whanau ai ia Upper Amo o se lau o na tausanga ai iwa se fulu tausanga o Sara. Ai whanau lor tama lea. Koe vaile, umukoi makukua ile va ai whaari tangata. Mara kilo o tangata ile matua o lisi tangata ai ua lea onga. Ua silinga kali seunga maua se akali. Po se tama nau ngali. Ole atua ele whapengala nga sila. Ia alanga o ka koa o ka ngakai. Amu ma fai kala ma fai ponga. Ole a. Ole va ai mara sila le tua. Ele whapenale sila le tua. I mea ia. E makoa I vala o I Australia ia. Le va ai wharitangata. Ma le sila wha le tua I le mea. Leala ua whamanguia lo. Ua whanau sawa le ua I le tamale. Le ua kia I koe whai mai o le tua Upper Amo. Kango e ave lo ua kali e koa kasi. O lo ua kali nga e pele I ate oi. Kasi le mea le fi ngau mai I isi tali tonunga. Tangata na foi lea na tupunga mai a isa maili. Kaka mosalemi whapete lua kalakalangoa foi matangata mosalemi. Whamaila tau whamai o isa maili tangata lenga ave o si taulanga ele o isa ako. Ora kare kongunga nga wha mosalemi o isa maili. Ia le mangingo le mangkuo o isa maili ia o le tamale. Ale whawhinge polonga, o le tama le au auna, ale a vale ko inga I ngoi a Upper Amo. Le ala in order a fuafuanga le tua e alua I le tama. Ia malanga va whaipoipo, o akara, o le kenge whainga ruenga Sara. Lewa mua, maualanga kama ia Upper Amo. Ia ele se tama ale a vale kamaroa. Pe o le manga ia ngā pe a kikilo. Pe o ngafi ngau mai foi mosalemi ia pe a fai isa o mosalemi ala to fa tala noa mele. Fa mai la ko le ai o isa maeli le nga ave e Upper Amo se tau lang. O nga lai ma fa faula to o nga makua isa maeli ai kiki ia isa ako ai mantua. O le kama le nga fa ngau mai o le fa finge le o lai polonga o le fa finge polonga. O le ka vingi a Sara fa finge le. A longa fa la vele o mua fa ngau se kolo. Alele fa ngau ia le va Upper Amo po le to lua fa ipo Upper Amo. O ila le a fifi mai fo ke le o se me o le a fifi mai tonu le tala le. O le wa tofo ia le atua ia le fa kua o Upper Amo. Kirikilo foi le nei mea upo ta o le fa tua. O le fatua tua o le whalango le mea le uwai ma le wha moe o mea ua mauti noa le. O le winga ngā o le upu a kako wawai la iei, fo i lea. Le o wha makala mai fo i le tala wha peanga kau fo i le Upper Amo ia Sara me le la. O I tātou te loa I fuafuanga ma plana le atua. O le atua I le ulu o le ainga.
ne mele fina ngalo ile tua ile e faile mele e ui mai a ile tama po le ulu le ainga le tamaloa nya lela awa anga fa le lope anga fa pe fa kule ko inga foi le ia le unga kala ngo mai le tua na po ia te o a vir kama e o si tu te ulanga ia ia ka fe se kangi lo ma ko ke fa pe lo mo ko le ai pe o se me fa pe na au le mana ia foi le I fufuanga le tua e ui mai le tua I le kamalo o le ulu o le ainga le tangata nga mua fai o fa finge ia o le u o le ainga o o le soangi nga muli la fai fa finge au tangata le nga mua fai o ia nga le nga ave I le pule le pule foi le nga ke pule ai me umo fa ko anga male me le la lo langi taimina ai le nga sala atama eva vai foi la le manga le si me manga ia le o le tape nanga e fai o le mamao le mele nga fa singo mai le tua male maunga e ave ele tama o nga e osi ele ka ulanga osi le tua o le wa wolo kusa e ko fa malanga to lua au ona ia male tama ia marko inga ia olo ka penga me fa me waisi fa fi ia ole pensingi ia male naifi pole polo watu nei fiafi naifi ia ngati osi e taulanga e fa nga naifi ma ai wonga wala le fainga o le pa'u le mamoe po le povi po le ale mele la osi e taulanga e makoi manga mia la ngaifi ma ai e fai nga luanga le ala wa mana tapena fai loe le tua le aka le ia per amoi I le kamale ole foi le ua tofo e le tua le fatua tua per am tofo e le tua per am pe usikai le mea pe nga ke faia le mele o le mele ua fai mai le tua ia per am le sinka mai mea le fako maua le akari le ua fo ai mai le akari le ua toe mana o mai le tua e watu e osi e tua e taulanga o I ka kuke loa ele ko inga loko le male ko inga tua male to inga ami o tonu male to inga tangata male ko inga loko male tangata usi kai ile tua e peila o tangata le o upper awa anga fa pe o tato kongo e feira ia I le si ko mumu le si ko inga fa person na e fa mai foi mai so wakali le fo mai lo sa si la le tua awangi au mai le wo va yo mata le wo lofa I le wo kango kausi fa maongi ia so wakali le foi la ko fa mai le tua ko va ko se ko taulanga la me ngalenga mai fua le ku au le mai e fai nga ka ke le o fai le me le o e fai mai e fai ka o le mako I fai nga ka o le me le o fina nga le manga o ile tua ia per mo fai le kama e o se ko le tau langa ai vai o le manga ia foi le manga ia o se tangata foi le usi kai fa longo mo si kai foi le tua ia ma fai le me le mana o ile tua o le se ka o le me o le ka mo ka ko uma o le se me o pele ia oe fai mai le tua ave fai se me ave tai pe o le mele o le upu le tau fea vatu le fefo le e ka kilo le upu o le tofonga ma le upu le tau o le faa oso songa pe upu nga e lua le pe kau vava e tu le tau ku mai fa pe I maka upu le o le mele o le tofonga pe ngo fa mai ia le fiongo pa ia le tua le o kango su e kukusi dia fai mai e kofo o le tua ai le tofo ina o le tua ise me le mafai e ke le mafai kofo foi la o le tua ise me o nga ka penga lola ia le tua o se me e ka penga le tua le awala inga ia whakaungu o elang kofofonga lea, leo kofo I ka peo mele, ka penga umare tala lea.
o le tofa le ua tofa e le atua ia apere amoi nga ka penga e le atua le awala e whakaungu o ene mene ai o le karikongunga o le atua marisisila le atua le nga leufa me ua kango o ia le polo le ngo whaika ua kua le fa mai nganga o mai foi le o mai fai atu lo le oli ko lu fatali tu se ma o fa mai e o la ke tapua e o worship ko o mai ai le lo le oli ele lo le oli au na le na mai ele o le meranga la le lotto ma ma fa o upper amo le anga ele o se opuna na fai mai ele atua yo o le pule fa mai e avelo wa tali I pele to atas o le wa pele ia te e osi ai le taulanga o longa wi osi le taulanga I wa masa ale toto e pele mangu se tulo e ka pele mangu e osi le taulanga ia nga mai le o le koko vali ai me mai nga o le fa mai le tua I kua yo avelo wa kali e osi me le taulanga le wo o mai le wo fa mai wa ka penga wa isi fa fi me o le afi ia male malangaifi me ia fa ngale fo le temi o le kuku ele afi fo le o le taulanga masungu fi le wo o mai o le va ia tu ia le kama o le wo o ma ka penga me ia le wo e me ai fa mai for my dad a fela se mamoe fela se mamoe o si e tau lang le wo I uma le wo ko uma me ai ko o se mamoe le ye o I ka ku ke lo ai ne fa tua o le tamalo memo mo foi mai fa tali e tu I se o ma ko fo I mai a fa to nunga le nga mai le tua o le me le nga mai e sau e avele kama e o si ele kaulanga o longo winga o si ele taulanga I le kama o longo winga e le koe fo I mai e le koe fo I mai o lela ave oti o lela ave o si ele taulanga a le wo mai lalo I le taimi lela u fai aku le wali e to lu au ona I fatali tu I se o ma o I la le maunga ma te tapu I ma koe fo I mai e le koe fa longo fo le o opu matala le tangata o lai ele mea tau o le faa tua ia kari kongu le ia le ko inga le mele o le oti o le tangata to e tu langa le kongu I oki le tangata e koe ku e kari kongu ko inga e koe ku longa kari pe awhai o le fa mele tu ave e osi ele tau langa a le lo le to ina o le ale oki longa kari le la osi ele tau langa e koe ku vai le manga I o le tala le o I kau ke lo ai le tua le sai le ko inga e le ai ma se complain o to ina le temi muli o yo le fani le wa fai lo I le tua Abramo kulunga avelo kali e ko kas lo te li o le wa pele ia to nga anu le o ke fa singo ku ia o le mau e osi ele ke osia ma ele tau langa mai lo kali ia kia ele ai se complain kua lunga ko inga ka penga kau ke le lope sa fsili mai sa ra te to femela ko wo ye fela anu ma visa o kama o le pe folding mai le sia kama ia le o le au manga le tu o se fe au ma se vision po le se me I to tonu o le ai e mai sa o le ulo le ai nga po te ma o le ai ka pe la me le o mai sa o le tu Ganga mo fai tama lo o le winga lo tala ele fa pe ke fa kola o kango fa le anga tina ele fi nei le ai o le ora le tu nga fai e mo ar tama ia ko sa o ele o tina a le manga o mo le me foi le o tina ia le fa mai o ke fai se so angi mo atamu ia lo no winga la ia pe o le atana o tina ia o ia fautua o ia foi le so ani tama le o mo foi na fa tu langa ma fa ta oto ele tu ia tiute ma faiva o tama tiute ma faiva o tina o tama e alu fa toanga e alu le vao o tina ia o ia no fo ale fale wa ia
ia ngā luenga i tutonu o le fale, ia ma vai tamaiti, ia pēa whai o eni tamaiti. Au lea la le winga lau tala foi, lea lau a tofo mai le tua le whaatua aperamu. E le ai ia ma se kala aperamu whai. Pe anga whewhe panga o kako, sani. E ofo ia oe ngai wha, mai foi ngai se vai ngā lua se furu tau sanga o whakarikali ia. Ia le tama ngai wha mai so wakali. A le whai whukoa mai le kiki lo wakali ia, le foi la e koe wha mai koe ave osi e tue taulanga. Mai le mahanga ia ngā o le tala. Ia, o mai lo I, whai aku lo whakali aku I. Ma ke o ma te tapua I ma koe o mai Ia o le tala lena whai le tua ave o se tau langa o lona winga. A ngofo le wali ia I. A o le ko inga malonga kali I lungo le maunga moria. E le koe fo I mai. Ai sea, langa o le tala le tua e ave o si atu ele tau langa ia te. A le wa whai I le wali ia I lano I whakali aku I. Se o mau I lae, ma ke kapua I ma vi o le mele, ia ma koe mai le, e whakari aku I. A le wa o lunga I o. A le wha mairi a lona tali ia, I longa ka mātai. Leo I le afi, leo I whawhie. A whawhela se tamai ma moe osi ele, wha mai ele tala le kala le I. Le tala le tangata o la I le whatua tua. Wha mai e au mai e lea tua se mā moe mana. Ele I umianga whai aku kalanga ki kilo kunga. Ia la e lawe lawea mai seu o le mā moe po I. Hawa I le māngai. Tā pena e lea tua. Ia le mā moe osi. Lewa kau mua upui. Nenga whai ere ko inga e lo ngā kari. Le mā moe. Ai va ai le melenga mau le mamo e fa nga o si taulanga e makua ilo le le kingo le mamo e pe le o mangua pe le o ise po pe le o ise ila pe le o ise mea fonga le pona ile tino le mamo e tino le mamo ai va ai le melenga mau le mamo e nga mau yo nga se le mau kingo awa anga lave la vea ia le mamoe po ale ai I le la au le lono winga e fa inga uma longa kingo e Bruce o Martino le mamoe wa winga le la ma ko ai fuli le mamoe foi le kasua la uma se me nga ia sao mai le mele wa mau wa ai le manga ia o le akanga o le tamai mamoe le tua a fai o lenga ilo I kua aonge I se mamoe, I se ila o I se lafa o I se pou o lea se mea wha ale nga kusa o lona winga e le kakaunga osi ai se tau langa I le atua I koe ngā mamoe whapenga o mamoe mamai paua koe ngā mamoe I e kanga o mamoe pepeki o mamoe le maa ila le maa osi osia e le aingi ponga mangi meo ngi fua mangava koe vai e le maa ngaia a tato vava aira ie o lea la le usi ka I te leo aper amo foi lea I le whatonunga lea tua lea lau o lea lau ka penga olo lea lau o mai I whaatino uma mea ia o vai aku lai lave lavea ma le mamoe po ai le la au alo ku lor ko inga amai lo sui e lo le o replace ai lo na tali le ala o tau nu e na upu no fai lo na tali e au mai le tua se mamoe mana e osi e le taula ai vai le mamoe ele I mau ele I lave lavea le mamoe o nga lima po o nga vai po o le nga lave lavea I mea fo I o seu o le mamoe o wingo le mamoe po le o le mamoe mkua seki e le mamoe la mau o inga ele ia fainga lima o mamoe o longa papa kua o nga vai alanga vai mau nga alanga lima alanga lenga mau I lunga o seu lenga ka ai ia seu o mamoe po I le la au karaka sao a ko le king o mamoe le perfect le king o mamoe lenga au mai o se lo le taulanga ia ai ola loringa ia kako kama o Isako le winga la fama losi nei fiafi
i le mea tau o le usi tai o le tangata. Anga le usi kai a Abraham. Kau ke ele mau e nu ese se manuia. Le manguia le anga maka mai o inga ua usi tai a Abraham o le mele. Usi tai o Abraham o ile tua i langa whakongunga lea. Le ua sa ili mai e le tua. Le mea ka o le whaakua kua o Abraham. Whapenga whakakou. E taimi e sa ili mai ai le tua. I lo whaakua kua. Peke a vea se mea, pele ai. Peke whaia se mea, pele ai. O le tua, ngake kofo le kangaka. Ai le mawhai o ngā kofo e le tua o i se mea. Fo i lea whainga ka. Ai le whamere whiango pa i le tua. A kofo o e le tua. E saungia fo i e le tua. Le awala. Inga ia lave, inga mai o e tofonga ia. Kai pēla o mele kofo mai. E le whaingo whiere kofo, ngare kofo e le tua Abraham. Le whamai a wakura kari o sirka ulang. Aura kama kiki le whakua whangau mai le lai kiki. O leo makua i pele i le loko ko inga longa kali ida. A leo kofa mai le tua Abraham. Ave lo wakali. No wakali pele ko kasi lo wakali pele lo loko. Ave o le mele la whasingoa kua ia oe. E osi mai le kaulanga ia kia. So e se male. A le ala wala le ka penga e le tua. O le ale a wala reo, ka penga ele tua mole tofa to fonga le. Le ka penga ele tua le mamoi. Mongi ma fa maong. Upu ia nga fa ia per amoi longa kali. Ngo fa mai le kama. Tet lo ele afi, lo ye fi, lo ele ngafi. Le fisili o fela i se mamoi. Ai le loa le tama. O ia, le manga o le tua e ave o sire kaulanga. Nga o longa kama, la o umang fai. O longa kali. O le nga kele o lo le mele la fai ai. Kalo fai. Ai va ile wala le uta pena e le tua. Inga ia faula inga. Faula inga ile tama le. Ngeu amai mamoi. Aka kilo le aka lea. O le aka uma lea. O lo tātou li o Iesu Keriso. Whamaia. Ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua. I le lalo langi. Ua awina mai eilo nā alo pele e toatas. Ne ale mea ngā lenga winga mai e le atua lo ngā alo pele ko kas. Inga ia le whango o e leke mai moa mai. Le whango ruka ngaka le whasoa. Le whango i la ko uma o e whatua. Ia Iesu Keriso, ma le tau langa na ia maliuti ngā ai lunga o le sātau. Leo a tātou ta lia i le whatua. Le ale mea leo wa kako mau. Leo a whaaola ina ai i tātou. Ona o Iesu Keriso. Le aka ngā tau langa lea. O le tau langa lea. Le kama lea, le atali pele leo Abraham o le ata o Iesu. E vai e. Whawhenga ave whawhia i lunga mea ngā o se taulang. Whai mai ea. Whai mai ngā kangor ko i ngā ko i lunga papa kua o longa kari. E le aia se whaapea mai e se tēt ua ma mawha kele. Ua ma mawha kele ngi mō ngā whawhia ua ma. O e me le whalai kiki mai la ua venga. Le ai. E whauringa mai ngā amo umai le kama le whawhia i lunga o se taura. O i ngā mōre sa taura i lunga o mau. O Iesu, o le aka ngā rei. Ne ua amo aku le ako whawhia i lunga me osi e le taura. E whape ngā le mea le ngā amo atua i le tātua li o Iesu Keriso. Lona sa taura. I lunga o le maunga o Kolokota. O wheme i le maunga nga e ku lunga le maunga le ka o Mount Moriah. E i lunga i ngā ia. I le maunga lea. E wheme o le maunga o Kolokota. Lea laua tatou whaalongo i ai. O le usi kai. O le kama i longa kama. Ma le usi kai o le tamā. I le atua. Leo o kako sapi nge kako kanka ngos.
leo e vai wa e le la se uma u fa lau lau atu ia manuia ia le tau mai ia le tu nei tu la o le chefi ia o le atau kope a kuonga o le tātou taimi ia le o le ako Yesu o le kama le o le ako Yesu male sa tau le wa amo kama le ako fie lunga o sir ka ulanga le o mango fa makala le o ele ngaifi o ye fa fie o ye o man ka pe ngai ko ala o se mamoi ala le upo ko in e au mai pe ta pena e le tua se mamoi mana e o sir tau la fa longo le o le usi ka ila o apera amo ile tua wa le o pasi langa le o pasi langa suenga i ne o pasi ele suenga ale to ina i le o so fai taua to ale tusi le kusi le pe teru o le se mo le so mo ko le maule mo ko nito vi ele tu nei fiafia me sa popo vi ele tu se o mo ko nito ma ngai o stangata e pe o apera amo ia pe o ma o apera amo yo sita i fa longo e kinganga pele le ko inga ia lona tali anga ausi ka ia le to ina ma ave lona tali e o sire tau langa mo ko nito mta po se fulu tolu valu se fulu foi pula se fulu tolu fai mai ua le maua o tou ese tofo tofonga e ese ile tangata ua fa amaoni le atua o le na te le tu ina atu o tou ise tofo tofonga e sili se mea ua o tou le lavatia ae saunia foi fa atasi ma le tofo tofonga se mea e sao ai ina ia o tou lava o ono saunia foi e le atua se mea ni le kofonga le wa kofo inga ia per amo le atua inga ia fa sao inga ila le ala we vai nga mai le kofonga aver kama o si e le kaulanga ai ile maunga le le wa ko sao ngi le atua le wala ya le la ve inga ai ole le wala le ka penga le atua ole ma mo po le ngala ve mai ile la vi ia le atua vai e alo fale tu e janga tami to le vai mai le wakango le fame wakango per amole le ngafi ai vala au mele langi awa coffee ne wo lo ngi ki fa ko ia ke wo lo e ke usika i la vi ia le tu lela e me pe no fai tole o le fa ma ongi o le to ina o apero amo i le tua le wa pasi langa test pasi kofonga le wa ko ia o le pai o le makoro ngai fi ile i le tama ai ka ofi mai lola e le fa apea ngai e se ko ma fo apero am fai al me ra fa me le tu ma ka ko ngu apele e ko ku me longa kari ile aso o le to tu falongo fole o mangui ala ia le atangia mai mo le ususkai pe a fai uskai o uskai au uskai ka ko uma ka ko le falongo longo me le fifingi o le me fa me le tu ai fai taimi e tofo ina i ta to ele tu ai le kofo inga i ka ko ngi mele anga ai o le fa so songa e fa so i ta to e sakangi e fa so i mele anga ara kofonga le kofo i mele le peke faia se mele le pele ai o mele le mele kofo ai ele se mele anga le fa so songa ie fa so e ke ngoi fa so e ke mulilua fa so e ke pepelo fa so e ke ifo kupua fa so e ke alu ai pauka ai mele anga mele anga menga mai i tangata melanga ese ele kofo ma le fa so o le atua ngake kofo inga oi ai le fa so inga oi le atua pau ale me apply ele me le o le fa so songa e fa so e fai mele anga fa so e fai le anga sala fa so e fai le mulua fa so e fai le ngoi fa so e fai pepelo
mea leanga o mai fa so tatu e fa so la ka ko sa ka ai le fa so ka ko e le tua i se mea ia mai sa paki di e le tua nei fa fa mai ona ole uskai o Abraham wa fai mai ona fai ngoi le Abraham le meu Yehova i rai pe ona fai mai i la le fai ngoi le me ka o Yehova i rai le mai le ma moi la manuia le te fia su o toi vala wifo le angelu Yehova ya Abraham mai le langi o fa pe mai o fa lu le vala au mai o le angelu ya Abraham o vala au mo muang ka o fia awore yo lo lima le kama le ala ko vala au mai le ala o le vala au la le vala au mai fa manguianga onga o le usiska fa mai e sili le usi tai le taulanga o sili le fa longo i le taulanga ai sili le usiska i le nga o le mamo po upunga le fa ile perfetto Samuelu ya Saulo tupo Saulo ya lu ala ku alfa umakia maleka ala ku sauma kako mai fa mai o mele le o me peki mai o se kaulanga ile tu fa mai o mele le o me peki ai le loa o me peki va ai tanga o me nga le anga le sir fanga le tu nga ki sauma mele anga o me ka sala o me e ma nga ye la va ye peki la va ai ia langa le o mea tanga sala winga nga sala ka nga sala foi la ko povi mala ko mamo mala ko oki mala ko asingi o mea tanga sala e fa fanga tanga sala ia vi ele tu mai o toi vala wifo le angelu Yehova ya Abraham mai le lang o fa pe mai o lo fa pe a Yehova o tau to ha u ia tia wa va ai olea o kau ko le tu ia wa kau ko ale tua ia ai sia onga ole usi kai o Abraham le melea ma fai aku ale fai longa kalile o kikilo kwa ole or kama le ka ke mai lalo ale wa u fa per ko inga ngasi ole a fasioki ai vala au mai loa le vala au mo awa ngi o lo ri mar kama ale ala we fa longa mai foi ku leo o le koe vala au whanua mai leo le angelu wha mai ia. Ua tau tō. Ni Yehova ia te ia. Wow. Ma ngai o sika ngaka e whalongo. Moses kai. Ma whaile me whai atu ai lea tua. Ua vai ia. Kako whai a whai. Ale lei fwere kako whalongo ma kako usi tai lea tua. Kako uma. Leito tono o tino ke wiso male au whakua kua male au pa ia. Kako whai a. Pei ole a mio Abraham. E kau ko ole tua. E kau ko ole tua ia ke ia lava. Onga ole a. Onga o lo whalongo malo usi kai. Ma whaile mea le fina ngalo ele tua. Pei ole mea lea. Leo koe ole oki. Le whai mai e i le maulengo whaika ku i le konito le mo konito furu whai pesu kolu. E ka penga fo i saungia fo i ele tua le awala. E lave inga mai oe male awala ele whakaungu ele mele ai whaila i lisi awala lau ka penga ele tua lisi awala le wale oki kama i langa o tangata o ele kama le saungi whakingo le mele o Yesu Keriso e mua le kala le ia Yesu whakoa kaungu le mele i kua inga ua maliu mai Yesu le tino e whaatau nuu le tau langa le au le whaaka mai luma i whenga inga tuai ia i le hakali o Abrahamo. Lewa e whaalongo i wala au whaalua mera ange lua. Kau ko le tua ia te ia lava. Maisa popo via i le tua nei whiak ia. Ia, ngā, whai mai. Ua whape mai, o loo whapea i ova, ua o tau tō au ia te au. Ua e whai a lava le nei mea, ua e le tau fia lo watali o lo watali i e toa tasi vai wale kau fia ko inga ua sauar ko inga fasioki sauar ko inga fai meri fina ngalo ile tua e osi kau langa longa kali upo yang fa lo ngoi lenga fai le wali le fa kali mai la o upo re tanga ta fa tua o langa kala fo lenga fai longa kali le lunga fa kale o mo sai lunga fa e au mai le tua se ma mo mana
o upu o le tangata whaatua i le atua. Lea la, ale u kaungu. Lewa ka ofi mai le langi. Uma koe wha mai, leu kau koho le atua e, onga ua e, wea, ua e usi skai, ua e le ka ofia lo wakali, ua e le ku ua lo wakali, pele ko kasi ua e saua e au mai osi e le tau langa. Lewa ka ofi mai le langi i e le atua. O le mea lea, o te matua wha manuia ai ia te oe, ma o matua wha ato te le ina lava lau whanau e pei o whetu o le langi, e pei o le one fo i o le mata whanga, e maua fo i e lau whanau whaito to o e ita ia te i lato. E manguia la? Kua i wha manguia le atua i aper am, onga o le usikai, ma le wha longo. Lea lau e whaalongo e. O lona winga. Whape tatou aper am. Kau ke mau whaina manguia e. Le ngata o na tau tō le atua ia te ia lau. Ai o makua wha manguia. I lou tangata o lou a inga o lau whanau. Ma au ngā tupu langa muli mai a te oe. O le manguia ngai mau e oe mau. Pe a whai tatou te usi tai i le atua. Le leila tatou whaalongo. Whai le mea le fina ngalo mai i ai i le atua. O e saungi ave se me o pele ia te oe i le atua. O e resi tangata e pele ia kele anga mea. Ai le kai kango fo i se mea. Ma sesi tangata o even the man of God. Ngava ai le mere. Man maa ngai o tangata le ai u le atua. Le alau wha manguia. Ia mai saupo po i le atua nei fiaf ia. O lau whanau foi e wala au inaia tunu umalava o le lalorangi. A ua e usi tai i lau upu. O lau whanau, oka se wha manguianga. O lau whanau foi e mangui ia kungu uma. Ngake maua le keneses fulurua. Le fasfaitau le wha manguianga le. Le wha manguia le tua maritangata usu skai. Maritangata e whalongo i le tua. Vai le o mai lalo generations ia. Langa whangau. Ia se o mai ngea ngā kupuranga ka koke iei. Vi ia le atua. Ua le vanga kupu i kua la. Ai le kai whangau mai e suri kingo ngi. Ia vi ia le atua nei fiafi. Ia lela uma. Ua e usi stai i la ua toe foi aper amu. I ona tau lelea, o na rātou tūla i lea ma rātou o whaatasi i Beresepa. Ua mau ai fo i apera amu i Beresepa. Oe vai. Le ua uma. Lea lau ki kilo kua au onga ia lau koe mariko inga maronga kari. Lea ia masesi o ko rua ma au onga ia ngai lor me lenga kupu inunga yo. Se i vanga ngā apera amu ia. Lai matua i malama lama le mafau apera amu. Le anga le loa fo i ele. E isa ako. Le mea o lai le mafau apera amu. Le mea na tala noa mai e le atua i apera amu. E winga ia ia. O ia le anga o se sa moa la e ke ue loa. So le e su e kua sola. Ia e le i loa e tamu. Le fo i fie i loa e tamu. Le fo i malama lama tamu i ele. Isa ako e whainga mo taulanga. Taulanga i e whai i manu pe o le mea le ua o ma le ako fie o le aka o le sa tauro ke iso. Mo ko kasi e sulonga sa kaulo i lunga le mau. Tai pe o le ata lea, le wha ata mai. Ia apera amamolona tali. Le ua amo aku le ako fie i lunga yo. Ia longa whalawila. E le se ma moe. Le ua ta pena o i ova o i rai, o lona winga, o le atua, nate au maia. Le ala o kau ngu foi la por ko inga renga fai e au mai e le atua se ma moe mana e osi ai i le taula ia o le ngoanga o le area le yo va i vai ia e tai me tofo i tatou e le tua i se mea e me le lei tofo ina foi o e matatou e le tua i se mea e ka penga foi e le tua le awala ia kau ke ui ai, e whaafeilo i ai, le fina ngalo le tua i so se mea. Ia, tau ina ianga le mai le tua nei, fiafi whaatoa tu ele ngangpa ia le tātou whaasoa nei, fiafi se mea o le mwhai o na o ia se loa ma se whamtalanga tangata, ia.
na o le anga pa i o le atua na te wha atoa atu. Ia i lo fina ngalo malo loto nei fiafti. Ai o le ata tu wha i se talo. I o vai le atua o le matou to maa whaftai mo la upu, ma e anei le ngā luenga le ato toa le tangata. Ia le mawhai fo i o na maala malama i a lo nu mau tangata e meseo lau e kālesia le fiafi nei. Ta mau o te talo la fa ia tu lo nganga pa ia na te mori o ia mawha malama i ai o fina ngalo maloto lo nu o tangata e meseo lau e kālesia ke visiano nei fiafi lo mātou atua ta maa ia tauia ina ia lave ina se nganga mo lo malo al sili ona whamalo si e le tino ke uso ina ia tasi le tino ke uso. Se upu se tala o tau tala i wale tau tamali i lau whaafonga tama, whaamangalo mai a o lau au na. A ia fo iatu mea uma i lau fio nei fiafi na ia vi i ai oe ma vi i ai oe e whaavavau. Ia i lau suafa pa ia le suafa mamalu e maualunga e lau tele loloto. Le suafa leo le mato ali i o Yesu ke riso o talo mavala au atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, mai a te au nei le tunu malo fo mafolu, ia o te whātou Samoa, ia i nei tū la le fiafi, tō whāsoifua Samoa.